Qeqqata Kommuniani qineqqusaartitsiinnaleqaagut. Marlunnik illoqarfeqartumi arfinilinniillu nunaqarfeqartumi takornariaqarnikkut inuussutissarsiornikkullu qanoq siuarsaasoqarniarpa? Innarluutillit pitsaanerusumik qanoq sullinneqarsinnaappat? Inunnik isumaginninneq pinaveersaartitsinerlu qanoq ukkatarineqarniarpat? Tamakkuupput ilaatigut qineqqusaartunut apeqqutigineqartussat. Isiginnaartut naalaartullu ilissiuisu kommunalbestyrelsimut kikkut isissanersunik aalajangiisussat taamaattumik tusarnaarluarisi. Qineqqusaartut tamassi tamassa. Corona pillugu katersuussinnaanermut maleruaqqusaq malinniarlugu innuttaasut taamaallaat 80 missaat maani isersimasinnaapput. Qulequtarisarput siulleq saaginnariartigu. Inunnik isumaginninnermut tunngasumik aallarniuteqassaagut. Qeqqata Kommuniani meeqqat inuusuttuaqqallu nunaqarfinni najugallit inunnik isumaginnittoqarfimmiit saaffiginnereernermi utaqqisinneqartarnerat meeqqat illersuisuata Aviaja Egede Lyngep ernummatigaa. Meeqqanut inuusuttunullu tunngatillugu, ernummagisamma ilagivaat Qeqqata Kommuniani nunaqarfinninngaanniit pinartunik nalunaarutiginnittoqaraangat, tassa meeqqat ikiorsigassat nalunaarutigineqaraangata, sivisuallaarujussuartumik utaqqisoqartarnera, ilaatigullu aamma qisuariartoqartannginnera, innuttaasuninngaanniit nalunaarutigineqartarnera. Taamaammat ernummassutimma aamma ilagilluinnarpaat, aatsaat ajuissoqartillugu, sukkasuumik suleriartoqartarnera. Taamaammat meeqqat tamarmik aamma nunaqarfimmiut, piaartumik ikiorserneqarnissaat uani, kissaatiginarpoq aamma ernumanarpoq taamatut pisannginnera. Qineqqusaartuususi qinigaassagussi nunaqarfiit naligiimmik isumaginnittoqarfimminngaanniit sullinneqarnissaat qanoq sulissutiginiarpisiuk? Atassut Juliane Enoksen nerpaaqqaarpoq. Atassut Inuit Ataqatigiit. Aa, Inuit Ataqatigiit. Qujanaq. Qujanaq apeqqummut. Meeqqat illersuisuata periarfissaq atorluarsimammagu qujassutigaara nassuiaassuteqalaarnissaannut aammalu qineqqusaarnitsinni anguniakkagut suunersut ersarissalaarnissaannut periarfissiimmata. Maani Qeqqata Kommuniani, piffissaq qanittoq nunaqarfinnut, inunnik isumaginnittumik siunnersortimik atorfinitsitsinikuuvugut isumaqatigiilluinnarluta partiit akimorluta nunaqarfittatsinni isumaginninnikkut sullissinerput ilorraap tungaanut alloriartorniarlutigu, taannalu sorsuutiginikuuarput ataatimoorullugu aamma amerlanerussuteqarfiginikuullutigu, ilaatigut, tamanik akuerineqanngikkaluartoq, kisianni taanna aqqutigalugu nunaqarfinni siuarsaanissarput meeqqanut illersortarialinnut anguniarniarlutigu ingerlatsivugut. Taannalu inunnik isumaginnittormut siunnersorterput Kangerlussuarmiippoq, kisianni nunaqarfittagut tamaasa sullittussaavaa. Taannalu suleriuseq ingerlateqqittussaavarput aammalu qinigaagut suli annertunerusumik suliniutigut ingerlaqqissapput. Akissuersarattoq Emilie Illimmi. Qujanaq. Atassut. Aa, tassa Atassumminngaanniit isumaqarpugut ilinniarluarsimasut annertuumik inunnik isumaginnittoqarfimmi amigaataasut. Tassa taanna qitiga. Aammalu una meeqqanut, Kangerlussuarmi sulisoq nunaqarfiit tamaasa aamma oqariartuutigaarput Atassumminngaanniit nunaqarfiit tamaasa aqussinnaanngilai kisimiilluni. Taamaammat pinngitsoorata ilinniarluarsimasunik inunnik isumaginnittoqarfimmi atorfinitsitsisariaqarpugut, taakkuuppummi inunnik anguneqartariaqarpoq, aamma amigaataajuaannarsinnaanngilaq qineqqusaarutaajuaannarlunilu. Tassa tamakkerluta isumaqatigiissutigisariaqarparput taanna. Itillimi ilissi Hans Enoksen tamanna qanoq anguniassaviuk? Qujanaq. Partii Naleraq. Meeqqanut isumaginninneq Qeqqata Kommuniani puigorneqarluinnarsimavoq. Itillimiinnaanngitsoq. Atammimminngaanniit Sarfannguanut, Sisimiunut, Maniitsumullu. Ajornartorsiutit annertoorujussuit massakkut nalaattarpagut. Sulissutigissavisiuk? Ha? Sulissutigissavisiuk? Kisianni isiginnaaginnarpaat. Aningaasat tassani pissutaanerpaajupput. Imaanngilaq kommuni karsia aallaavigalugu inuit ajornartorsiortut taamaallaat ikiorneqartassasut, Inatsisartut inatsisaat malillugit ikiuuttussaapput sukkanerpaamik. Aammalu assersuutigiinnarlugu Itillimi inuk ikiortarialik inuuniarnikkut allatigulluunniit saaffiginnikkuni, naatsorsuutsikkuni, pappiaqqanik tunniussiguni, ilisimatinneqartarpoq ullut qulit qaangiuppata. Taava paasiniaqqissinnaavoq. Illit qinigaassaguit. Akuerinngilluinnaqqissaarpara taamatut ingerlatsineq. Uanga qinigaaniarlunga qinigassanngortippunga pissutsit ilungersunangaarmata Qeqqata Kommuniani puigorneqarsimagatta nunaqarfimmiut isiginnaartuinnanngortilluta. Tassa oqarpunga piaarnerpaamik taakku sulissutigineqassapput, Atammimmiut, Itillermiut, Sarfannguarmiut allallu puigorneqarsimasut massakkut eqqarsalertariaqarpusi allannguinissamik taasinissassinnut, uagullu piareersimavugut Naleqqami allannguinissatsinnut. Siumut ilissi siuttuuvusi. Ukiuni sisamani Qeqqata Kommuniani siuttuuvusi, sooruna nunaqarfiit puigorsimagisi? Oqarluartaaginnarluni politikerusoqarsinnaanngilaq. Hans Enoksen oqaatsiti eqqunngilluinnaqqissaarput, meerartagut puigorneqanngilluinnaqqissaarput, MIO-p kommunitsinni angalanerata kingorna rapporti ilungersortorujussuarmik tiguneqarput, taamanikkuminngaanniillu suliniutit assigiinngitsorpassuit aallartissimavugut, MIO-minngaanniit uparuaatigineqartut akerlilersunngilluinnarlugit suliniutit ilungersunartutut tigullutigit, inunnik isumaginnittoqarfimmi sulisugut Sisimiuni sisamanik, Maniitsumilu sisamanik amerlivagut, taassuma saniatigut nunaqarfinnut sullissisussaq Kangerlussuarmiittussaq atorfinitsipparput, taassuma saniatigut meeqqat kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut immikkut ikiorserneqarnissaannik kommunimi. Nunaqarfimmi uani MIO eqqaavaa nunaqarfimmi saaffiginnikkaagamik utaqqisartut. Utaqqisannginnissaat qanoq anguniarsinnaavisiuk qinigaqqikkussiuk? Tassa aatsaannguaq taakkua oqaatigisakka meeqqat utaqqisinneqartarnerat sivisuumik uparuarneqarmat ilungersunartutut tiguarput, kisianni Qeqqata Kommuniata pingaartippaa meeraq nunaqarfinniikkuni illoqarfinniikkuniluunniit assigiimmik sullineqassasoq, taamaattumik aamma meerartagut soorlu tarnikkut arlaatigut innarlerneqarsimasut ikiorsersinnaajumallutigit avataaninngaanniit, taamatut tarnikkut ikiueqqaarsinnaasunik oqaloqatiginnittartunik avataaninngaanniit attartornikuuvugut, taamaattumik. Sorsuutigeqqinniarpasi? Tassa suliagut ingerlapput, oqartoqarsinnaanngilaq isiginnaaginnarigut. Qeqqata Kommuniani tulluusimaarutigeqaara meerartagut naligalugit innuttaasunik sullissilluarnerput pillugu, FN-ip meeqqat illersorneqarnissaat pillugit sulissuteqarnerput pissutigalugu MIO-minngaanniit ambassadøringortinneqarnikuuvunga, taamaattumik oqartoqarsinnaanngilaq sunngitsugut. Hans Enoksen, illit akisariaqarputit. Male qanoq akissaviuk? Borgmesteri takuniuk ajorparput nunaqarfinni. Takunngisaannarpugut, kommunimut ilaasortagit takuniuk ajorpugut. Isiginnaartuinnaavugut. Isumaginninnermut utoqqarnut allanut politikki pitsaasorujussuaq oqariartuutigisaqattaarparsi. Kisianni pappiaraannarmiippoq piviusut takusuugussigit oqarluartaarnisi samungarujussuaq nakkassagaluarput ilungersunangaarmata atugassaritinneqartut nunaqarfinni. Demokraatit tikittariaqaleratsigit. Allaassuunniit nunaqarfinni aqutsisut oqarsinnaataanngillat. Demokraatit kommunimut isissuunik. Inatsisartut inatsisaat maleqquneqartut. Eqaallisaasariaqarpugut, kommunininngaanniit ilungersortariaqarpugut, sukkununa eqaallisaasariaqartugut, sullissineq eqarpallaarpat, kommuni pitsanngorsaanerusariaqarpoq, borgmesterput oqareerpoq pitsanngorsaasimallugit, immaqa naammassimanngilaq, immaqa isumaqarpugut annertunerusunik sullissisunik pitsaanerusumik meerartagut, inuusuttagut, utoqqartagut kikkulluunniit inuiaqatigiit assigiimmik Qeqqata Kommuniani sullinneqartariaqarput. Taava isumaqarpa inunnik sullissisunik nunaqarfiit tamarmik peqalissasut? Tassa nunaqarfiit tamarmik peqalertariaqarput inunnik sullissisunik. Ikiortinik tiguinnakkanik naatsumik oqaatigalugu allaffimmiunik tiguinnarsinnaanngilagut. Erni, qujanaq. Taava meeqqat inuusuttuaqqallu ernumanartunik inissisimasut naammattooraangatsigit pinngitsoorata pisussaaffeqarpugut inunnik isumaginnittoqarfimmut nalunaaruteqassalluta. Meerarli isumaginnittoqarfimminngaanniit sullinneqareeraangami angajoqqaarsiaanut tunniunneqaraangami qanoq pisoqartarpa? Meeraq tigunerani eqqutiinnaavillugu ilaanni eqqunneqarsinnaasarpoq. Meeqqap tunuliaqutai ilaanni paasinaajorpagut, nalusarpagut. Taava angajoqqaarsiatut unamminartartorujussuuvoq, qanoq isillugu ikioriassanerlugu. Saaffiginnittarpunga aatsaat pisariaqartitsisoqartillugu. Pappiarat allagaqaatiginikuusakka ilaatigut ukiut ataaseq utaqqisarpagut. Ullutsinnili allagaqanngikkutta oqaluinnarluta sunniisinnaanata. Ikattoriarlugu ujartortariaqartarpagut ukiut ingerlaneranni. Sullissisut tungaatigut naammaginanngilaq. Socialrådgiveritut ilinniarsimasoq Qeqqata Kommuniata amigaatigivai. Saaffiginnissutit ilaanni imatut akineqalertarmata sullissisut amigaramik taamatut akisoqarpoq. Imaluunniit suliaq taama kinguneqarpoq. Aningaasarsiat qaammammut ukiut 20 iluanni takusinnaavara ataasiaannarlutik qaffannikuusut. Tassa ukioq siorna. Uangalu ullut 14-inut suligaagama akissarsiama qaangertaraa taakku. Tulluanngilluinnarpoq ulloq unnuarlumut paarsisutut inissisimagatta. Ullutsinni pingaartumik Qeqqata Kommuniani maani angajoqqaarsiat nungulerput. Taavami taakku sussappat piumajunnaarpata. Meeqqammi taava sussappat. Sumumita inissinneqassappat. Maanilu peerniaminnik soqarani. Angajoqqaarsiat misilittagartuut tassa oqaatigivaat kommuni qanimut suleqatigiuminaatsoq. Tamanna qanoq pitsanngorsarneqassava, siulleq nappaasoq? Hans Enoksen, Naleraq. Tassa oqaatsikka uppernarsarluinnaqqissaarpaat, meeqqat sumiginnarneqarput, allaat oqaatigineqarluni ukioq ataaseq saaffiginnikkaangatta utaqqisinneqartarput. Qanormi pitsanngorsassavisigut atugaat? Tassa allanngortittariaqarpoq, pisortanut saaffiginnikkaanni sukkanerpaamik ikiorneqartariaqarput, akueriinnarsinnaanngilarput taamatut ilungersunartigisumik, ilungersorlutik ikiuisut meeqqanik taama atugassaqartinneqassappata. Taava qanoq pitsaanerusumik atugaqalissappat? Tassa aningaasarsiaat aamma eqqarsaatigalugit taakku qaffaaffigineqartariaqarput. Mikrofoni qanillalaarlugu. Annertuumik qaffaaffigineqartariaqarput, ilungersunartorujussuuvoq, meerarparujussuit massakkut angajoqqaat ataani inissisimapput, angajoqqaarsiallu pitsaasut amigaatigineqarput. Taamaammat aamma taakku piaarnerpaamik pitsanngorsaaffiginiarnissaat Naleqqami ilungersuullugu suliarissavarput, maaniinnaanngitsoq. Oqareerpunga nunaqarfinni Atammimminngaanniit avannamut Maniitsumi puigorsimavaatigut Qeqqata Kommuniata. Emilia Olsen, ilissi issianikuuvusi kommunalbestyrelsimi. Qanoq atugaat pitsanngorsarsinnaavisigit iserussi? Tassa Atassumminngaanniit pingaartilluinnaqqissaarparput ilaqutariit tassaapput ilaqutariit nukittuut ingerlaqqittariaqartut, ullumikkut aamma eqqartugaasorujussuuvoq Qeqqata Kommuniani meeqqat aamma sumi tamaani pinerlunniarnerat assigiinngitsorpassuillu. Uku angajoqqaarsiat atugaat eqqartorpagut, qanoq pitsanngorsarsinnaavisigit iseqqikkussi? Tassa pitsanngorsarneqartariaqarpoq, aamma sulisoqarpoq angajoqqaarsialerisunik, aamma naammassimanngimmat sulisutigut sulisunik ilinniarsimasunik pissarseqqittoqartariaqarpoq. Pingaarutilerujussuupput meeqqat angerlarsimaffiup avataani inissinneqartillugu inatsisit malinneqaqqissaarnissaat, tunniutiinnagassaanngilaq meeraq, ilaqutariippassuk taassumalu tunniutiinnarnerani ilaqutariit aamma katattarpaat. Aningaasarsiaammi? Aningaasarsiaat soorunami aamma pitsanngorsartigineqartariaqarput, aamma miserratigisariaqanngilarput tamatta qinikkatut, ikioqatigiiffigisariaqarpagut, partiilersuugata, aamma taanna Qeqqata Kommuniani massakkut suleqatigiinni nukittuvoq, ingerlalluaqqittariaqarlunilu, tassuunatigut Atassutit aamma pimooruppaat, inatsisit malillugit sullinneqarneq inunnik isumaginnittoqarfimmi ingerlanneqartariaqartoq. Siumut Malik Berthelsen, ilissi siuttuuvusi aamma. Soorunami meeqqat imaluunniit angajoqqaarsiat atugaat pitsaanngitsut? Tassa siullermik soorunami ajuusaarnartorujussuuvoq aamma sumiluunniit immikkoortortaqarfitsinni innuttaasut saaffiginnissutaat akineqanngikkaangata uagutsinnut ilungersunartuaannarpoq. Taamaattumik kommunimi sulisugut qanittukkunni pikkorissarpagut innuttaasunik kiffartuussinermut, tassani anguniarlutigu innuttaasunik kiffartuussinerup pitsaanerpaalernissaa. Uagut angorusupparput kommunimi Qeqqata Kommuniani sullissinerput ima pitsaatigilissasoq, allaat kaffisoriartorninniluunniit oqaluuserineqarsinnaasariaqarluni sullissinerput. Taassuma saniatigut isumaqarpunga angajoqqaarsiaasartut ukua inuiaqatigiinni annertoorujussuarmik qutsavigisariaqarigut, tassami Qeqqata Kommuniani meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut ullumikkut 125-upput, taakkuninngaanniit 80-it angerlarsimaffimmi paarsiartuninngaanniit paraneqarput. Kisianni taakkununnga inatsit, inatsisartut, inatsisaat aallaavigalugu kommunimi sulisugut sulipput, assersuutigiinnarlugu akissarsianut tunngasut. Pitsanngorsaavusi taava iseqqikkussi aningaasarsiaat arlaatigut aaqqissuteqarfigissavisigit? Kommunimi suliagut suulluunniit Inatsisartut inatsisaannik aallaaveqarput angajoqqaarsiaasartunullu akissarsiaritinneqartartut ukiut tamaasa Naalakkersuisuninngaanniit annertussusilersorneqartarput, kisianni kommuni pisinnaatitaavoq allaat 700 procent tikillugu qaffassinnaasut, kisianni tassani meeqqap qanoq ilungersunartigisumik atugaqarsimanera aallaavigalugu akissaatit inississorneqartarput. Isumaqarpunga Hans Enoksenip utertitsiffigisariaqarlugu, Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsi uparuarpaa nunaqarfinniluunniit takuneq ajorparput, kisianni Hans Enoksen ukiut 30-nngulersuni nunatsinni politikkikkut pissaaneqarnerpaaq akornanniilluni ukiuni kingullerni Inatsisartuunerani Qeqqata Kommunianiluunniit innuttaasunik ataatsimiisitsisut takunikuunngilarput. Angajoqqaarsiatsitattariarutsigit. Angajoqqaarsiat atugaat massakkut eqqartorpagut. Juliane Enoksen, Inuit Ataqatigiit, meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartut angajoqqaarsiat atugaat qanoq pitsanngorsarfigisinnaavisigit? Qujanaq apeqqutimmut, apeqquternut aammalu qujanaq, sinnerluta meerartagut paarinerlunneqarsimasut paaqqutarigassigit, manna iluatsillugu qutsavigaassi, qujanarujussuaq. Ilumoorpoq piffissaq kingulleq ataatsimiinnitsinni atugarissaarnermut ataatsimiititaliami ataatsimiinnitsinni qaffariaatit allaat 700 procentimik qaffariartoqarsinnaaneranik akuerseqataagatta tamatta partiit akimorluta taannalu suliniupput ingerlaqqissaaq. Taassuma saniatigut aningaasanut tulleriissaarinermi siorna socialrådgivereqarnitsigut amigartunik inuttaqartitsisaratta uanga namminiivillunga qaffaariarnissamut 1000 kronimilluunniit qaffaasoqarnissaanut siunnersuineraluara ikinnerussuteqarfigisoornikuuara, kisianni taanna suliniutigeqqissavara, tassa inunnik isumaginnittunik amigaateqartuarneq sumiluunniit takussaammat, taassuma qaangeriarnissaanut sulissuteqaqqissaanga aamma ataatsimiititaliani ataavartuni ajornartorsiutit suulluunniit piusut innuttaasut tikillugit. Juliane Enoksen, angajoqqaarsiat saaffiginnittarnerat equngappat, angajoqqaarsiat immikkut arlaatigut pineqarsinnaanngissaat? Aap, taanna nassuiarniariga. Ataatsimiititaliap ataavartut siulittaasui ersarissumik qanimut peqataagilluinnaqqinnaartariaqarput, innuttaasut taamaattut naammagittaalliutaa aaqqeriarnissaanut peqatigiillutik ataatsimiititaliamilu ilaasortat allat peqatigalugit qanimut sullissinik piunnerusinnaasariaqarmat. Qujanaq. Erni Olsen, ilissi Demokraatinut iseruit, qanoq angajoqqaarsiat atugaat pitsanngorsassavigit? Ilisimavarput angajoqqaarsiat atugaat qanoq naalliunnartigisoq. Massakkummi qanoq sakkortutigisumik oqaaseqarpat, isumaqarpunga Sisimiuni illoqarfimmi imaluunniit Qeqqata Kommuniani sumiikkaluarutta soqutiginarsaasariaqarpugut meerartagut sullinneqarnissaat pitsaanerulersinniarlugu. Pikkorissaasariaqarpugut angajoqqaarsianngorsinnaasunik. Pikkorissaasarput. Annerusumik pikkorissaanerusariaqarpugut, soqutiginartunngortittariaqarparput, inuiaqatigiinni ikioqatigiinneq annertooq. Qanoq soqutiginarsassinnaavissiuk? Makissaatitigut qaffaanikkut imaluunniit inuiaqatigiit aamma tamatta nammineerluta kivitseqataasariaqarpugut suleqataallutalu. Nunarput taamaaliunngikkutsigu siumut ingerlanavianngilaq. Ja, tamassi paasisinnaavara ataatsikkut tamassi angajoqqaarsiat atugarisaat pitsanngorsarniarisi. Taava massakkut allamut saassaagut pinaveersaartitsinermut tunngasumik sammisaqassagatta. Tassani meeqqat inuusuttuaqqallu imigassamik tupamik angiarniutinillu atuinialertartut Qeqqata Kommuniata siorna 2020-mi misissuititsinerata takutippaa. Meeqqat atuarfiini 8. klassini atuartut tupa imigassaq ikiaroornartoq misilereersimasarpaat. Meeqqat inuusuttuaqqallu ussernartorsiutinut pinnginnissaat pillugu Qeqqata Kommunia assigiinngitsunik suliniuteqarpoq. Taakkua ilagaat timersornermut akeqanngitsumik peqatigiiffimmunik ilaasinnaallutik attenineqanngitsut. Kisianni qanoq aamma ussernartunut pinaveersaartinnissaa qanoq anguniarneqarsinnaappat? Juliane Enoksen, Inuit Ataqatigiit. Pitsaaliuineq annerusumik aningaasaliiffigeqqittariaqarparput. Pitsaaliuinermi annerusumik aningaasaliigutta aningaasartuutigut annikinnerusut piusussaammata. Aamma ussernartorsiornermi Angajoqqaat pisussaapput taakkuusoq ersareqqinnaartumik killiliinissamik siunnersuisut aammalu takutitsisut, tassa meeqqap qarasaa ineriartornerani ikiaroornartumik misiliinissamut inerteqqutaalluinnarnerani ersarissumik oqartussaasariaqarpugut. Aamma politikkikkut siuttuuniaraanni taanna ersarissartuartariaqarpoq, maligassiuisutut ingerlasariaqaratta. Kisianni pitsaaliuinermut tunngasunik aningaasartuutit suli qaffasinneruppata, qaffariarutsigit taava aningaasartuutissagut malitsigisaasussat annikinnerussapput. Tassuuna suleqqissaagut. Emilia Olsen Atassut, ilissi qanoq tigussaasumik qanoq pinaveersaartitsinerit qanoq pitsaanerulersissinnaavisigit? Pinngortitaq nunarsuaq angisoorujussuaq pigaarput. Namminerlunga misilittagaqarfigisara meeqqanik perorsaanermik. Pinngortitaq tassaavoq tarnikkut sukkulluunniit tiguaasinnaasoq. Aammalu meeqqamut inuunermini atugartuumut kimulluunniit inersimasuugaluarpataluunniit iluaqutaasorujorujussuusarpoq. Pinngortitaq atorluarniarparsi? Pinngortitaq atorluarneqartariaqarpoq. Aamma nuna angisoorujussuaq pigaarput. Susassaqartitsisoqartariaqarpoq. Kisianni aamma eqqaalaarusutara inunnik isumaginnittoqarfimmik sulisunik asoorartoqartarneranut nammineerlunga oqaluuseriassanngortitsinikuuvunga. Inunnik isumaginnittoqarfik tassaasariaqarpoq aamma psykologit assigiinngitsullu pigisariaqaraat. Taamaammat atugassarititaasut meeqqanik sullissinermi Qeqqata Kommuniatta aamma pigisariaqarpai. Angajoqqaanimi suleqateqarsinnaavisi taakkuuppummi meeqqanut oqartussaassuseqarnerpaat? Tassa eqqaaneqareerpoq, ataatsimiititaliaq pingaarutilerujussuuvoq. Ataatsimiititaliaq nukittusariaqarpoq aamma siulittaasoqarnermigut. Aammalu ataatsimiititaliap ilaasortat angajoqqaat naapitsisariaqarput. Massakkut tamakkuluunniit naluara atornersut, ataatsimiititaliap siulittaasueqanga naapinneqartarput oqaloqatigineqarlutillu. Angajoqqaat taava naapinniarpasi? Pingaaruteqarpoq angajoqqaanik oqaloqateqartarneq toqqissilluni. Aamma Hans Enoksen, meeqqanik ilissi sunniuteqartarneq. Angajoqqaanik oqaloqateqassavisi pinaveersaartitsinermut tunngasumik? Tassa siullermik oqaatigissavara ulluinnarni inuusaaserput nammineq allanngortittariaqarparput. Inersimasut, inuusuttut, isiginerlutsitsivallaaqaagut meerartatsinnut. Tupatorpallaarujussuarpugut, imerpallaarujussuarpugut, ikiaroorpallaarujussuarpugut. Taakku allanngortinneqanngippata, sakkortuumillu akiorneqalinngippata, meeqqat taakku pilliutigineqartuaannarput. Taamaammat taakku sakkortuumik akiutigalugit meeqqat annaanniarnissaat taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Soorlu maani illoqarfissuarmi, illoqarfinni allanilu meeqqat atuarfiup matoqqanerani feriaraluartut aallarsinnaaneq ajorput, inuuniarnikkut ajornartorsiutit angingaarmata angajoqqaavi ilaatigut oorinik amigaateqartuarnerat. Angajoqqaat taava suniarpigit? Pissutigalugit tassa angajoqqaat ilanngullugu ikiorneqartariaqarput. Aamma inuttut nukittorsarneqartariaqarput. Meeraq kisiat eqqartoraluarutsigu ukua ilanngunnagit iluatsinnavianngilaq. Ilissimi Demokraatini qanoq iliussavisi? Naatsunnguamik, isumaginninnermut tunngatillugu sullissini ima ilungersunartigivoq. Allaat uagut siunnersuutigilersaarparput Qeqqata Kommuniani socialborgmestereqalertariaqartoq ulloq affaa atorfigalugu, taamaalilluni meeqqat sumiginnakkat ukiup ataatsip iluani akineqarneq ajortut tamakku ilanngullugit suliarineqarsinnaanngorniassammat. Erni Olsen, Demokraatit, ilissi angajoqqaat qanoq suleqatigissavisigit pinaveersaartitsinermut tunngasumik? Angajoqqaat qanimut suleqatigiinnerusariaqarpugut. Uagut inuusuttuaraat nalaani skoleturklubbia aasat tamaavisa aasarsiortitsisarpoq. Ullumimut tikillugu tusaamanngilara ingerlasoq. Taamaaliortitseqqikkusuppit taava? Nalunngilara, kisianni fritidshjemmit taamaaliortartut, kisianni isumaqarpunga fritidshjemmi aamma suleqatigiinnerusariaqarpugut meerartagut assaquttamut angalaartittarnerat aasaanerani annertusarsinnaagipput, taamaalillutalu inuusuttunik aamma angajulliunerumaanik aamma angalaartitsisarneq pilersittariaqarpugut, inuusuttagut pinngortitami nukittorsissapput, pissarsiffigisarparput anersaakka tarnikkut. Pinngortitaq atorluarniarparsi. Malik Berthelsen, Siumut, socialborgmesteritassaagut. Isumaqarpunga meerartatta ikiorneqarnissaminnik pisariaqartitsisut immikkut ilinniarsimasumik ikiorneqarnissartik socialborgmesteriminngaanniit pisariaqartinnerugaat. Taamaattumik takusinnaanngilara socialborgmestereqalernerinnaatigut meeqqat ikiortariaqartut qanoq isillutik tarnimikkut ikiorneqarnissaminnik pissarsiassartik pissarsiarisinnaaneraat. Taamaattumik kissaatiginikuuarput immikkut ilinniarsimasunik meerartagut tamakkua ikiorneqarnissaat. Una meeqqat peqqissusaanut tunngatillugu tassa meeqqat atuartut tamarmik misissuivigeqqammerpagut, tassanilu isumaqarpunga tassani paasisagut inersimasortatsinnut tamaavimmik inuusuttuarartagut meeqqat atuarfianniittut maligassiuisuusut, tassami inuusuttut quliugaangata taamaallaat isaasalerlugu taamaallaat pingasut pujortartartuupput, kisianni tassani takusinnaavarput 18-ileereeraangamik allaat ilaat ukioqatigigaanni ukioqatigiit 62 procentit pujortartartuusut, taamaattumik meerartagut taamak tupamik ikiaroornartumillu atuinngitsiginerat pissutigalugu nersualaartariaqarpagut, taakkualu kisianni naammaginnassanngilagut pingasuuneri anguniartariaqarpagut suli ikinnerulernissaat. Qanoq? Ilaatigut Islandimi misilittakkat taamanikkut soorlu ukiut 20 matuma siorna Islandimiut aalajangerput inuusuttuarartatik pujortarpallaaqimmata, tupamillu atuivallaaqimmata immikkut sunngiffimmi sammisassat annertusarneqarnissaat, timersoqatigiiffiit suleqatigiinnerit pitsanngorsarneqarnissaat, taavalu minnerunngitsumik angajoqqaanik isumaqatigiissutit atuutilersinneqarnissaat. Taannalu nuannaarutigisorujussuarpoq qanittumi meeqqat peqqissusaasa misissuivigineqarneri atuarfimmut saqqummiukkatsigit angajoqqaanut, angajoqqaarpassuit peqataarusullutik takkussuupput. Pilersaaruterpassuaqartusi. Aappi. Paasivarput. Angajoqqaat isumaqatigiissutaat nuannersorujussuaq unaavoq, isumaqatigeerrakkamik meerartatik imatut ukioqalereersimasut unnukkut arfineq-pingasunut angerlareertarnissaat atuartussaatillutik. Qujanaq. Qujanaq. Taava qulequtamut allamut saassaagut, una sammisarput nuanneraluaqaaq suli eqqartuisinnaagaluaqaagut kisianni ingerlaqqittariaqarpugut. Tassani takornariaqarneq inuussutissarsiornerlu sammissavarput. Qeqqata Kommuniani inuussutissarsiornikkut takornariaqarnikkullu siuarsaleruttorpoq. Ilaatigut Kangerlussuarmut aqqusiniliortoqarluni. Kisianni pilersaarutit maqaasineqarput. Inuussutissarsiorneq Qeqqata Kommuniani imatut siunissami isigaanni iluamik pilersaaruteqanngitsoq, soorlu ukiut qulit 20 qaangiuppat inuussutissarsiorneq qanoq issuartoq sunersoq ersarinngilaq. Tassani aamma ilaavoq kommuniminngaanniit inuussutissarsiornermut tunngatillugu sullinneqaraangat arriippallarujussuartarpoq. Taamaappoq sanaartorneq assigiinngitsullu unittoortarput. Saniatigullu aqqusineq piviusunngornissaa pingaartorujussuuvoq Qeqqata Kommunianut. Taamaappoq pisariaqartipparput taanna inerneqalernissaa ukioq manna. Nuna ammaqqaleruni taava takornarialerisassat ikiorneqarneriaqassariaqassapput. Ilimagisinnaagatsigu nunat allaminngaanniit tikeraartorujussuusasut massakkut tusagarput malillugit nunat allamiut saaffiginnillattaarput massakkut. Coronaqarunnaalerpoq. Nuna ungasinnerulaartikikkusukkamiuk. Coronaqanngitsut tassani Kalaallit Nunaanni ilaalluartorujussuugami, naatsorsuutigaarput tikittoortut amerlalaassasut. Qinigaassagussi inuussutissarsiornermut pilersaarusiummik sananiarpisi? Malik Berthelsen, Siumut. Aap, tassa nalunngilarput ACP-mi taaneqartartoq aatsaannguaq saqqummiisuninngaanniit aammalu inuussutissarsiortuninngaanniit taanna kissaatigineqartartoq siunissamut ungasinnerusumut pilersaaruteqarnissaq. Taamaammat kommunalbestyrelsimut nutaat isertussat sukkanerpaamik taanna aaqqissuuttariaqarpaat inuussutissarsiortut peqatigalugit piffissaq ungasinnerusumut sumik pilersaaruteqarnersugut. Tassa Jesper ilumoorpoq aqqusinersuaq imaluunniit ATV-nut aqqusineq Kangerlussuarminngaanniit Sisimiunut sanallugu kiisami aallartinneqarnikuuvoq. Aammalu Kalaallit Nunaata assinga tassa korteq isiginnaarussiuk maluginiarsinnaavarsi Qeqqata Kommuniata nalaa tassaavoq Sermersuarmik qallersimaneqanngitsumik nunataqarnerpaasoq, taannaavorlu kommunimi aningaasarsiornitsinnut iluaqutigilerusutarput, periarfissarpassuarnik ulikkaarpugut, UNESCO-mut ilanngutitinneqarnikuuvugut, Itillip Maniitsullu akornanni sisorariartarfissuit, imaluunniit qaqqat sisorariartarfiit pigineqarput, umimmanniartitsineq, eqalunniartitsineq koncessioneqarnermut tunngasut siuarsimanerpaapput, taamaammat isumaqarpugut Qeqqata Kommuniani inuussutissarsiornikkut siuariartartoqassappat takornariaqarnikkut annertusaasariaqartugut. Kisianni aamma oqaatigivaa, ukua inuussutissarsiortut takornarialerisut aallarnisaaniartut kommunimut saaffiginnikkaangamik ilaannikkut sullinneqarnera arriippallaartartoq unittuussutigineqartarlunilu, tamanna qanoq aaqqinneqarsinnaava? Aap, tassa taanna ilisimaqqissaarparput, aamma nassuerutigereernikuuarput sullissinerup ilaatigut sivisuallaartarnera, taamaattumik ilaatigut teknikerarfimmi sulisugut amerlinikuuvugut, pilersaarusiornermi immikkoortortaqarfimmi Sisimiuni Maniitsumilu sulisugut amerlivagut, taassuma saniatigut aamma allamik akisussaaffik amerlivarput, kisianni paasivarput suli soorlu sanaartornissamut qinnuteqaatinut suliarinnittarnerit suli sivisuallaartut, taamaattumik kommunimut isertussat taanna aamma piaartumik eqqarsaatigisariaqarpaat sullissisut amerlanerulernissaat. Juliane Enoksen, Inuit Ataqatigiit, ilissi Malik isumaqatigiviuk Suleqatigiiffigisagut amerlasoorujussuupput uani qinigaaffimmi. Aamma suleqatigiiffissat assigiinngitsut ACP-minngaanniit taaneqartut isumaqatigiissutigissagavut ilimagivara. Tassa Qeqqata Kommuniani aningaasarsiornermut kivitseriarnissamut tikkuussisuummata aamma Inuit Ataqatigiinninngaanniit una oqariartuutigerusupparput ACP-mut aningaasaliissutit qaffasinneruppata takornariaqarnikkut isertussat annerusut Qeqqata Kommunianut piussapput. Qeqqata Kommuniani pisuussutigut assigiinngitsut, piffinni assigiinngitsuni Maniitsumi arfeqarnerit, qaqqatoqaqarnerit, apussuaqarnerit allallu tamakku takornarianik pilerisaarutaasinnaasut pilersaarusiorluakkamik ukiuni qulini, ukiuni 20-ni, sulilu ukiuni amerlanerusuni atuuttariaqarput. Taassuma saniatigut aqqusineq pinngorpat pisariaqarluinnartitarput tassaavoq Kangerlussuarmi umiarsualiviup piviusunngortinneqarnissaa, taannalu Inatsisartutigoorlugu aningaasaliiffigineqarnissaanik qulakkeerinnittariaqarpoq. Qeqqata Kommunia tamakkerlutik isertussat taassuma piviusunngornissaa qulakkeertariaqarpaat. Umiarsuit talikkusupput Kangerlussuarmut, taannalu aallaavigalugu suleqqissaagut aammalu piviusunngortinnissaanut ingerlavugut. Emilia Olsen, Atassut, ilissimi inuussutissarsiornermut tunngasumik pilersaarusiussavisi? Atassutip pingaartilluinnarpaa namminersortunngorsaaneq. Aamma namminersortunngussaaneq qeqqani ingerlalluartariaqarpoq. Massakkut arriitsuararsuarmik ilumoorpoq ingerlasoqarpoq. Taamaammat pikkoriffigisariaqarparput namminersortunngorsaanermi ingerlatsinermi nunami Qeqqata Kommuniani akileraartartut tassaasariaqarput takornariaqarnikkut annertuumik ingerlatsisut aammalu Qanoq taava atugaa pitsanngorsarniarpisi? Tassa nunaqarfimmiuttaulluunniit atorneq ajorpagut aamma oqarput iqalunniartartut peqareerput Maniitsumi tamakku siuarsartariaqarpagut aamma nunaqarfimmiortaqarpugut piginnaanilerujussuarnik taamaammat aaqqissuussaanik Qeqqata Kommuniani aaqqissuulluartariaqarparput tassalu namminersortunik tapersersuineq pingaartissavarput aamma Qeqqata Kommunianut akileraartarneq iluaqutaassammat aningaasarsiornikkut suliffissanillu. Qujanaq. Erni Olsen, Demokraatit, ilissi qanoq pilersaarusiussavisi? Qeqqata Kommuniani sissagutta ineriartorneq sukkanerusoq. Qeqqatami kommunia tassaasariaqarpoq. Kommuneqarfinni tamaani ineriartorluarnerpaaq sutigut tamatigut. Oqartoqarsinnaanngilarmi arealtildelingit piffissaq sivisoorujussuaq utaqqineqartarput, tusaavarput, nukillaarsaataapput, sukkanerulertariaqarpugut, piumasaqaatigilertariaqarparput kommunimut iserutta Inatsisartunut. Taakkuummatami aamma arealtildelinginik akuerseqataasartut. Arealtildelinginik soorlu toqqavinnik toqqaaniaraanni. Namminersortunngorniartut nammineq toqqaasinnaagaluarlugit kommuni aalajangereertarpaat. Naleqqami ilissi iserussi tamanna arlaatigut pitsanngorsarniarpisiuk imaluunniit allanngortinniarpisiuk? Tassa uani saqqummiisoraasi oqarpoq, sulineq arriippallaarujussuarpoq. Maani nunaqarpasittoq takusinnaavara. Qanorlimi aamma Maniitsumi sulineq arriinnerutigiva? Qanoq taava pitsanngorsassaviuk? Pitsanngorsassavarput naligiimmik innuttaasut Maniitsumiippata, Sisimiuniippata, Itillimiippata, Atammimmiippata, Kangaamiuniippata, tamarmik naligiimmik sullinneqartariaqarput. Imaanngilaq illoqarfissuup uummassuma avataaniikkatta uagut puigorneqarluta sutigut tamatigut atortukunik tuniorarneqarluta pikkoorfigaluta ingerlassasugut. Taanna akuerinngilluinnaqqissaarparput. Naligiimmik ineriartortitsisoqartariaqarpoq, imaassanngilaq illoqarfik ataaseq kisimi aallaavigalugu aaqqissuussisoqartoq. Sanaaluttartut eqqarsaatigissagaanni annertuumik aamma taakku pitsanngorsaaffeqartariaqarput. Taava imaappoq inuussutissarsiornermut pilersaarusiorniarpusi Siumut. Tassa uanga qineqqusaarlunga oqaluttartuugaluaruma aportinneqarata oqaasissakka tamakkersinnaassagaluarpagut. Assersuutigiinnarlugu akitsinni Canadami sanaaluttartut ukiumut milliardit affaa sinnerlugit tunisarpaat aningaasartuutinik nutaanik pilersitsinngikkaluarlutik, taamaammat sanaaluttartugut aamma milliardit affaa tuniniarpigit? Pikkorissarneqartariaqarput, taavalu aamma takornariaannaat maani inuussutissarsiutigineqarsinnaanngillat, aalisarneq annertuumik siuarsarneqartariaqarpoq, tunitsivik pitsanngorsarneqartariaqarput, aalisarnermut inatsit allanngortinneqartariaqarpoq, amerlanerpaat maani nunami aalisarnermut inatsimmik atuisinnaanngortillugit, imaanngitsoq inuit aningaasaatillit kisimik pisuussutigut atussagaat. Taanna Naleqqami allanngortissavarput. Piffissaq ingerlalertugassakkamik massakkut innarluutillit atugaat tikissavagut. Innarluutillit atugarisaat qanoq pitsanngorsarneqarsinnaappat? Sisimiuni innarluutilinnut pissassarfeqarpoq, Maniitsumi innuttaasoq Laila Hallmann innarluutilimmi qitornalik allagaqarnikuuvoq. Erneqarpugut innarluutilimmik 21-nik ukiulik. Maniitsumi ukiuni taamannani innarluutilinnut ornittagaqanngilaq. Innarluutillit ineriartuutissaminnik sanaluttarfeqanngillat. Ukiorpassuarni kommunimut qineqqusaalernerit tamaasa neriorsuutigisarpaat Maniitsumi innarluutilinnut ulluunerani ornittakkamik sanaluttarfimmik innarluutilinnut ineriartuutissamik pilersitsiniarlutik. Ukiuni 21-ni innarluutiliuteqarnitsinni ataasinnguamilluunniit maani Maniitsumi kommunimi pilersitaqarnikuunngilaq. Kommuneqaterput Sisimiut innarluutilinnut ornittakkamik arlalinnik peqarpoq. Ukiut 21 Maniitsumi innarluutilinnut arlaannik ornittagaqanngilaq. Kina pilersitsiniarpa iseruni? Emilia Olsen, Atassut. Sumiiffinni Qeqqata Kommunianilluunniit oqarutta tamatta qinigaaffeqarpugut. Maniitsup aamma qinigaatitani ulikkaarpoq allaat Inatsisartuni. Aamma nunaqarfinni aqutsisut aamma Sisimiuni qinikkat. Taamaammat sumiiffinni ajornartorsiutinik nassaaraangamik sunilluunniit soorlu uuma oqariartuutaa tassa qinikkatsigut oqaluuseriassanngortillugu aamma takussutissaqarpat tamatsinnut kommunimi qinikkanut oqariartuutigineqartarpoq sivisuallaarussuarput ukiut Kommuni ataasiinnaavoq. Tassa oqarpunga sumiiffiit inuit ilaasa qinikkat amerlasoorujussuupput aamma Maniitsumi. Aamma taakkuusariaqarput nunartik Maniitsormiuupput ukiut kaajallallugu. Tassaasariaqarput taakku aamma Qeqqata Kommunia suleqatigiinnitsinni uagutsinnut aamma qanoruna paasissutissanik tunisinnaasariaqartut. Oqaluuserinnsassanngortitsineq aamma pitsaasuuvoq sumiiffinni. Aamma nunaqarfinni aqutsisut amigaataasorujussuusarput sumiiffimminninngaanniit oqariartuutigisartagaat. Malik Berthelsen, Maniitsumi, Maniitsormiut aalajangiisariaqarpat imaluunniit ilissi aalajangiisariaqarpisi? Tassa kaammattuutigerusuppara taanna oqariartuutigineqartoq, pissutsit taamak ajortigisimappata taava kaammattuutigerusuppara toqqaannartumik politikerinut pissutsit tamakkua apuunneqartarnissaat. Ilissi nalunngereertussaannginnassigit. Nassuerutigissavarput taamaattumilluunniit periarfissaqarsimannginnerat ilisimanngilara. Ilumoortumik. Ilumoortumik. Aap. Taava qanoq massakkut paasivat, qanoq taava iliussavit? Tassa kommunalbestyrelsimi isertussat suna tamaat neriorsuutiginissaa maani mianersuutissavara, kisianni kommunalbestyrelsimi isertut isumaqarpunga periarfissat misissortariaqaraat. Hans Enoksen, ilissi periarfissat misissussavisigit? Misissuinnarnagit allanngortissavagut. Qanoq? Puigorneqarluinnarsimapput, oqaatigeqqissavara, puigorneqarluinnarsimapput illoqarfitta aappaani inuit najugallit. Innarluutillit atugaat ilungersunartorujussuupput, ippassaani aamma oqariartuutigineqarpoq innarluutilinnut ornittakkamilluunniit soqanngilagut maani, kommuneqarfitta iluani allani illoqarfinni peqarpoq. Taava sooruna taama naliginngitsigisumik aamma Maniitsormiut atugassaqartikkigut uffa tamatta naligiimmik maani innuttaasutut kommuni allattugaataaniilluta. Tupinnartorujussuuvoq borgmesteri taama oqariartuuteqassagunaq, tikeraartarniakkit, oqaluuttarniakkit, ornittarniakkit, pisinnaatitaaffigivat illit atussallugu tamanna. Akissaagut. Akiumaarpusi. Hans Enoksenimut akissutigissavara. Maniitsuliakulaasorujussuuvunga. Aamma Maniitsumiinninni tamakkua angunneqarnissaannut periarfissaqarput. Oqaatigeqqissavara Hans Enoksenip asuli putusaaraluni oqaatigisaqattaarpaa Sisimiut kisiat ineriartortinneqarnerarlugu. Hans Enoksenip kaammattussavakkit qineqqusaartinnak paasissutissanik misissuilaartaqqullutit. Kommunimi sumiluunniit pusiatsitsinik takuneqarsinnaapput, kommunitsinni inoqarfinnut inunnut ataasiakkaarlugit aningaasartuutit qanoq annertussuseqartiginersut, assersuutigiinnarlugu Sisimiuni inummut ataatsimut aningaasartuutigut taamaallaat 67.000-inik annertussuseqarput, Maniitsumi 100.000 sinnerlugit annertussuseqartut, taamaattumik paasissutissanik misissueqqaalaartarniarit. Hans Enoksen, naatsunnguamik pusiatsit misissoqqaartariaqarsimannginnakkit. Pappiaqqani allassimasut taamaallaat aallaaffigineqarput. Kisianni piviusoq tikinneqaraangat pappiaqqaniinngitsoq uani oqariartortup takutippaa sumiinnarneqarlutik ukiuni 13-ini puigorneqarsimallutik, Taamaammat pappiaqqanik allassimasuinnarnik tunngavilersuuteqarluni inuit tikillugit suliartorniaratsigu aamma ornissavagut. Allat aamma akisariaqaramik Inuit Ataqatigiinninngaanniit Juliane Enoksen, qanoq ilissi Maniitsumi pissassarfimmi arlaannilluunniit innarluutilinnut tulluarsakkamik pilersitsissavisi? Qineqqusaaqatigut periarfissarujussuaq atorlugu akisaqattaatsinneqarneranut peqataarusukkaluarpugut, aamma uagut taakku pillugit suliniuteqarusukkatta aamma suliniuteqaratta. Paasisinnaakutsoorpara, innuttaasut oqassappata aammalu maanga tikitsiarnermi oqartaqattaartut qinikkat takuneq ajorpagut, soorunami allami piffimmi najugaqartut takunavianngilaatigut maani sulisugut, naalliulluta suliaqareerpugut piffinni assigiinngitsuni, aamma Maniitsumi inunnik innarluutilinnut sullissisartugut, inuit pikkorittorparpassuit sulipput, aamma taakku aqqutigalugit suliaqarneq ingerlavoq. Tusaamasaassutigivarput Maniitsumi innarluutilinnut sullissinerput, taanna aamma suli qaffassaqqissaaq. Inatsisit malillugit sulisussaatitaagatta, piffiit tikinneqarneq ajortut, tupinnanngilaq, aatsaat maanga tikitsiarluni oqaraanni, qinigaatitap piffinni takuneq ajorpagut, angalagaangatta takuneq ajorpatsigit Nuummi najugaqarassi. Pilersitsiniarpisimi? Juliane, pilersitsiniarpisimi? Soorunami sulissutigut ingerlateqqissavagut. Qujanaq. Demokraatit Erni Olsen, ilissi Maniitsumi ornittagaqalernissaa sulissutigissavisiuk? Qeqqata Kommuniani tamaginni peqalertariaqarpugut innarluutilinnut sullissivinnik, sammisassaqartitsivinnik, uagutsitummi inuupput, eqqarsaatigisariaqarpugut, sullissineq ataatsimoorfiusoq pigilertariaqarparput Qeqqata Kommuniani tamaginni. Qeqqata Kommunia siorna 2020-mi 2023-mut tungaanut atuuttussamik innarluutilinnut politikkiliorpoq. Taanna qanoq eqquutsissavisiuk taakku tamarmik allaqqasorpassuit piviusunngortinnissaanut? Emilia Olsen, Atassut. Takuuk. Tidligere massakkut aquttua peerpoq. Tassa innarluutillit Qeqqata Kommuniani pingaarutilerujorujussuarmik suliniuteqarluni aallarteruttortoq. Qulaaninngaanniit iluagisaqarluni massakkumut annaavarput. Tassa taanna innarluutilinnut ila Qeqqata Kommuniani isumaqatigiissuterparpassuit atorlugit suliniuteqartussaagaluaq. Taama kinguarsaqqissavaa. Taamaammat isumaqarpunga oqalunneq qinikkat sunngillat, qinikkat suliaqanngillat, ataatsimiititaliaq sulipput, kikkuugaluarpat qinikkat taama maani uagut illuatungiliuttuugaluarlutaluunniit suliniuterpassuagut aamma akuerineqartarput suleqataagatta torersumik aamma pingaarutilinnik inunnut tunngasunik. Taamaammat isumaqarpunga tidligere tassaasariaqartut innarluutillit atugaanni nukittuumik peqartariaqartut. Tassami nukittuvoq. Taava Tidligere kisimi una innarluutilinnut politikki naammassissavaa? Naamik, politikerit aamma uagut akisussaaffimmik tigusivugut, aamma atorfilittut akisussaaffimmik tigusipput. Aamma inuiaqatigeeqarput maani nukittoorujussuarnik suleqataarusuttut. Sooruna inuiaqatigiit nukittoortagut angajoqqaat meeqqallu allallu qineqqusaarnermik nuisinneq ajorigut. Aamma taakku eqqaasariaqarpakka uanga Atassumminngaanniit. Tamakku aamma nuisanerusariaqarput. Ilumut ajortuinnangajaavi eqqartortarpagut, kisianni pitsaasorpassuarnik aamma angusaqarpugut ukiuni sisamani. Taamaammat eqqarsaatigeqqissaarpara innarluutillit atugaat suli annerusumik suleqatigiissutigisariaqarpagut, Atassutit aamma taanna anguniartuarpaa. Qujanaq. Berthelsen, Siumut, una innarluutilinnut politikki qanoq piviusorsiortigiva piviusunngortinnissaanut? Tassa innarluutilinnut inatsit 2019-imi Inatsisartut inatsisaat atuutilerpoq, taannalu tunngavigalugu Qeqqata Kommuniani innarluutilinnut politikkiliornikuuvugut, ilaatigut qulequttat sisamat tassani politikkitsinni anguniagassatut siunniuppagut, assersuutigiinnarlugu tikikkuminassuseq, paasissutissiineq, ilinniarneq, aamma suliffeqarneq, aammalu inuuneq pitsaasoq. Oqaatigissavaralu Qeqqata Kommuniani ulluinnarni ingerlatsinermut aningaasartuuteqarpugut siorneruni 39 millionit, taakkunanngaanniillu immaqa 60 procent tungaanut inunnik isumaginnittoqarfimmut aningaasaliissutigisarpagut, taakkunanngaanniillu 91 millionit, tassa 100 millionit tungaanut innarluutilinnut aningaasaliissutigisarpagut, taamaammat innarluutilinnut inatsit malittussaallutigu pisussaaffeqarpugut. Taanna naatsorsuutigissavarput piviusunngortilluassagissi. Aap, tassa una innarluutilinnut politikkiliornitsinni immitsinnut pisussaatippugut, ukiuni tulliuttuni sisamani taakkua anguniakkagut piviusunngortinnissaanut, tassa piumasaqaataavoq ukiut sisamakkaarlugit innarluutilinnut politikkiliortassasugut aammalu nalilersorneqartassasoq suut angusimanerigut suullu angusimannginnerigut. Aamma Maniitsumi. Kommuni tamaat, isumaqarpunga erseqqissaatigissallugu pingaaruteqartoq, innarluutilinnut illersuisorput pissassarfillu pitsaasorujussuarmik suleqatigivagut assersuutigiinnarlugu Qeqqata Kommunia Tiliorlu misiliutaasumik suleqatiginikuupput innarluutillit suliffeqarfinni sulilersinneqarnissaat pillugu Qeqqatalu Kommunia aamma tassani peqataavoq, workshoppertitsivoq Majoriami sulisunik innut sullissisunik taakkualu suliffeqarfiit sinniisaat ACP aamma peqataatinneqarpoq, tassani anguniarneqarpoq innarluutillit amerlanerusut aamma suliffeqarfinni sulilersinnaanissaat. Juliane Enoksen, Inuit Ataqatigiit, nappaavutit. Aap, Qeqqata Kommuniata suleqatigilluinnarpaa pissassarfik aammalu Tilioq isumaqatigiissuteqarnikuuvugut atsiortakkatsinnik, taakkulu aallaavigalugit ingerlatsivugut aamma ilanngupparput innarluutilinnut siunnersuisoqatigiinneq pilersitsisoqassasoq, tassa angajoqqaaqatigiit pilersitsissapput innarluutilimmik qitornaqarluni imaannaanngitsuugami, taakkualu angajoqqaat nukittorsaqatigiinnerisigut suulluunniit anguniakkat politikerinut apuussorneqartartillugit suliniutit ataavartumik ingerlasussaammata. Yes, pissanganarpoq ukiut sisamat tulliuttut innarluutilinnut atugassaqartitaasut qanoq pitsanngoriarsimanersut takunissaannut. Qulequtaaserput allamut nuussaagut, massakkut Qeqqata Kommunia ataatsimut sammissavarput. Naammagittaalliutigineqartarpoq imaluunniit isornartorsiorneqartarpoq Sisimiut kisimi pineqartoq, nunaqarfiit puigorneqartut, soorlu ippassaq aamma apeqqutigineqartut tamanna erserpoq. Qeqqata Kommunia marlunnik illoqarfeqarpoq, arfinilinnillu nunaqarfeqarluni. Qinigaagussi illoqarfiit nunaqarfiillu sumiginnagaasutut misiginnginnissaa qanoq anguniassavisiuk? Malik Berthelsen, Siumut. Isumaqarpunga uani kommunalbestyrelsimi suleqatigiittugut tamaavitta partiit tamattaalluta pikkoriffigisorujussuupput inoqarfinni pisariaqartitsineq aallaavigalugu aningaasaliisarluta, assersuutigiinnarlugu, ukioq manna 21-mut aningaasaliissutitsinninngaanniit 91 millionit nunaqarfittatta ingerlanneqarneranut sanaartornermullu immikkoortippagut, aamma nunaqarfittatsinni sanaartugassarpassuit aningaasaliiffiginikuuagut, kisianni ajoraluartumik suli aallartinneqanngitsut, assersuutigiinnarlugu Kangaamiuni meeqqerivik, atuarfik, iliveqarfiup tungaanut aqqusinnior- Qaqugu aallartissappat? Tassa aningaasaliigaangatta suleriaaseq malillugu pilersaarusiorneqaqqaartarput, ilaatigullu ulloq manna tikillugu aallartittannginneranut patsisarpoq, ullumikkut nunarsuarmi sanaartornerup iluani ulapputtorujussuusoqarnera aamma nunatsinni atuukkami, taamaammat uagutsinnut politikerinut unammillernarnerpaavoq aningaasaliinitsinninngaanniit piffissaq sivisuallaaq atorneqartarmat. Aamma nunaqarfik, Hans Enoksen oqalukkaluartoq Sisimiut kisimi ineriartortinneqartoq, nunaqarfittagut eqqarsaatigalugit Kangerlussuarmi katersortarfik aningaasaliiffigivarput, utoqqarnut pisinnaanerusunut inissialiornissaq aningaasaliiffigivarput, nunaqarfinni inuusuttunut inissialiornissarput siunniullutigu Atammik aallarniutiginiarlugu aningaasaliivugut, Napasumi iliveqarfik, Sarfannguani timersortarfeeraq, taamaattumik oqarluartaaginnarluni politikerusoqarsinnaanngilaq. Hans Enoksenimut apeqqutigissavara Inatsisartutut qanga kingullermi Maniitsumi innuttaasuni ataatsimiisitsisimanersoq. Siumut pilersaaruterpassuaqarpoq, Naleraq, ilissi Siumuttut taama pilersaaruterpassuaqarsinnaavisi? Borgmesteri oqarfigisaqarpara uanga politikkerama inuttut malersuiniarsarinanga. Uanga politikkerama innuttaasut ajornartorsiutaat pillugit inuttut nakkarsariartorlugu uanga borgmesteri maannganngilanga, kommuni ataatsimut isigalugu oqariartorpunga. Taanna paasisariaqarpat. Qeqqata Kommunia allanngortinneqartariaqarpoq, suliassatik artorpaat. Qanormi nunaqarfiit sumiginnagaanngitsutut misiginissaat anguniassaviuk? Suliassatik artorpaat Qeqqata Kommuniani, sumiginnarneqarpugut tamatta nunaqarfinni. Taamaammat kommuni kattussuunneranni ukiut 13-it ingerlareeraluartut artorsaannaavipput. Inuit isumaginninnermi sulialinni pitsaasumik sullinneqarlugit oqalukkaluartut qiallutik anisarput atukkatik ilungersunangaarmata, taamaammat kommunip avinneqarnissaa Qeqqata Kommuniani taanna saneqqussinnaaqqaarpasinngilarput, pikkorluuppallaarpugut aqutsinissatsinnut, tamaasa puigorpavut Sisimiup avataaniittut inoqarfiit. Demokraatit, ilissi Qeqqata Kommuniani illoqarfiit nunaqarfiillu sumiginnagaasutut misiginnginnissaa qanoq anguniassavisiuk? Tassa Demokraatit Qeqqata anguniassavaa Qeqqata Kommunia ataasiusoq ineriartortoq. Tusartuaannarsinnaanngilagut sullissinerit arriippallaartut. Pitsanngorsaasaarpugut, inuiaqatigiit Qanoq uku saaffiginnittariaqarigut kommuninut imaluunniit politikkerinut. Saqqummertariaqalerpugut imaluunniit qanilaassuserput pitsaanerulertariaqarpoq inuiaqatinnut tamanut immaqa ullut marluk naapeqatigiinnermik atortittalertariaqarpagut tamaginni. Emilia Olsen Atassut Partii Naleqqami oqaatigineqarpoq sullarluppallaarsimasusi kommunalbestyrelsimi issiagassi. Tamanna qanoq akisinnaaviuk? Ajuusaarnartorujussuuvoq. Politikkikkut avissaartuutissanngilagut innuttaasunik. Taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Aammalu Atassumminngaanniit nalilersornikuuarput, nalilersorneqartassasoq kattunneq, aamma taanna ammaffigineqarsinnaavoq, imaanngilaq sullarlunnermik, kisianni innuttaasut isummaat aamma pingaartorujussuupput. Isumaqarpunga ukiuni taakkunani aamma eqqaasariaqarlugu. Kattunnermi imatut pingaaruteqartiginikuuvoq Sisimiut Kommunia. Taamanikkut 100 millioninik aningaasaateqarpoq. Akileraarut 42-miippoq. Utoqqalinersiat annertunerupput. Sanaartorneq ingerlalluarpoq. Kisianni Maniitsumi akileraarut 44 procentiuvoq. Maniitsup Kommunia akiitsoqarpoq. Utoqqalinersiat annikinnerusunik pisartagaqarput. Taamaalilluni nalimmassarneqarpoq Qeqqata Kommuninngormat. Nalimmassaaneq ingerlanneqarpoq. Taamaalillunilu utoqqalinersiat aamma taakku assigiilersinnikuuagut aammalu misissorneqarsinnaapput suut sorpassuit aamma Maniitsumi imaluunniit nunaqarfinni aamma eqqartorneqartartut kommunalbestyrelsimut. Taanna ikkappallaaqaaq oqariartuuseq, susimanngitsutut qinikkatut uparuarneqarneq. Kisianni innuttaasuusugut aamma innuttaasut politikkikkut uagut pisinnaasariaqarpugut nukittuutut innuttaasunik nukittorsaassalluta. Aap, Emilia Olsen, Qeqqata Kommuniani pingaaruteqartorujussuaq ataatsimoorfissatut. Inuit Ataqatigiit, Juliane Enoksen, ilissi aamma kommunalbestyrelsimi ukiut sisamat issiavusi. Sullarlukkassi? Taanna oqaaseq nammineerluni anitsup namminiivilluni pigivaa. Uani kommunalbestyrelsimi qinigaaffitsinni ima suleqatigiilluartigaagut, suliniuterpassuagut piviusunngortinnikuuagut, inuusuttunut inissialiortitsinerit nunaqarfinni aallartisarput, aqqusinernik iluarsartuussivugut, sanaartornermut tunngasunik aningaasaliisarpugut, Maniitsumi inissialiortitsivugut, sulisutsinnut, assigiinngitsunik piffinni suliaqarpugut, aningaasatigullu atorluarpugut, aamma ukiut marluk matuma siorna uanga aningaasaqarnermut imaluunniit kommunalbestyrelsimi oqaloriserisassanngortippara, innuttaasut agguaqatigiissillugit aningaasanik qanoq annertutigisumik atuinersugut, sumilu qanoq annertutigisumik atuisimanersugut, erserpoq Sisimiut aningaasartuutai piffinnut allanut annikinneerarsuusoq. Aamma assersuutimik allamik taasaqassaanga, socialrådgivereqarneq eqqarsaatigiinnarlugu, inuttussuserput aallaavigalugu, sullissineq, sullissisugut ikinneeraararsuupput. Taannalu aamma Inatsisartuni issiasimagaanni inunnik isumaginnittunut siunnersortinik akinik qaffaanissaq anguniarsinnaasimasariaqarpoq, kommunini sullissisut qaffariaanissaat anguneqassappata. Juliane Enoksen, qujanaq. Malik Berthelsen, ilissi Partii Nalerarlu assortuuteqqajaasorujussuuvusi. Ataatsikkut isissagaluarussi qanoq suleqatigiissinnaavisi assortuutigasi? Suleqatigiissinnaassagutta piviusorsiorsinnaanini takuteqqaartariaqarpaa. Hans Enoksen nunaallu kommuni ajortorujussuartut pisuutittaqattaarpaa. Nammineq Naleqqami qinigassanngorteqataa Paneeraq Olsen ukiuni kingullerni 15-ini kommunaldirektøriusoq allaffissornermi qaffasinnerpaami inissisimanikuulluni Hans Enoksenip pisuutitsissutigisaqattaagai Paneeqqammita qanoq isumaqarfigivai. Hansi oqarneratuut kommuni taama ajortiginngilaq, aningaasaqarnikkut aatsaat taama pitsaatigisumik ingerlavugut, suliffissaaleqisut aatsaat taama ikilitigipput, matchgruppe 2-3-mi inissisimasut kommunitsinni sulisunik pikkorissunik ikiorluarneqarnermikkut aatsaat taamak appasitsigilerput, taamaattumik Hans Enoksenip oqarluartaarneratigut sulisugut pikkorissut sulilluartut qanormitaava eqqarsarpat kommuni taamak ajortigisumik oqariartuutigisimassappagu, allaat akileraaruterput kommuninik Kommuneqarfik Sermersuup peqatigalugu appasinnerpaavugut. Taamaattumik oqarluartaaginnarlutik politikerusinnaanngilatit, Ukiuni 30-ngulersuni politikeriunermini qineqqusaarneri tamaavisa oqaatsit taakku oqaluttartut nuutaatulli kigarnikutut uteqattaartuarpai, inoqarfiit tamarmik assigiimmik ineriartortinneqartariaqartut, nunaqarfinni tunitsiviit pilersinneqartariaqartut, kisianni uani takusinnaavarput Hans Enoksenip ukiuni taakkunani politikkikkut nunatsinni pissaaneqarnerpaaq akornanniilluni nunaqarfinni inuit ikiliartuinnavissimapput, soormitaavaana? Malik Berthelsen, qujanaq. Hans Enoksen, illit Qeqqata Kommunianut isissaguit, kommuni isornartorsiungaatsiakkat qanoq suleqatigilluarsinnaaviuk? Siullermik oqaatigeqqissavara atorfillit qullersarisimasaat maani akisussaatinniarsinnaanngillat, akisussaatinniarsinnaanngillat. Politikerit suliakkiissutaat qullersat minnerpaarpaamilluunniit allanngortissinnaanagit sulisarput. Ataqqinninnerulaartariaqarputit peqataanngitsugut taamatut nikassaanissannut. Aamma nikassagutsoorniannga ajunngilluinnaqqissaarpoq, uanga maani innuttaasut uani aamma saqqummiunneqartut takuagut qanoq ilungersunartigisumik oqariartuuteqartut, taakkuuku uanga illersorikka, imaanngilaq ilitsi illersussagitsi pikkorlioqattaarlusi inuit ilaatigut ukioq ataaserluunniit sinnerlugu innarluutilinnik meeraallit akineqassalatik ingerlasut. Taakku takusariaqalerpasi massakkut. Hans Enoksen, qujanaq. Qeqqata Kommuniani ataatsimoornerusariaqarput inuit. Ataatsimut isigalugit sulisoqartariaqarpoq. Hans Enoksen, qujanaq. Illoqarfiit nunaqarfiillu aamma puigornagit. Unnuk naallugu assortuutissannginnatta. Assortuunneq tamaanga unitsittariaqarparput. Qeqqata Kommuniani nammineq kajumissutiminnik sulisut amerlasoorujussuupput. Taakkualu tulluusimaarutigineqartarput. Taakkua qanoq suleqatigineqarsinnaappat kommuniminngaanniit, nappaaqqaartup tamanna akisinnaava? Malik Berthelsen, Siumut. Tassa tulluusimaarutigisatsinnik kommunimi nammineq kajumissutsiminnik akissarsiaqaratik sulisut uagutsinnut tassaapput nukerujorujussuit, taakkuupput tassa peqqinnermut politikkinnut, politikkitta piviusunngortinnissaanut pinngitsoorsinnaanngisagut, taamaattumik tulluusimaarutigisorujussuarput Sisimiuni Maniitsumilu nammineq kajumissutsiminnik suliaqartorpassuarnik peqaratta, assersuutigiinnarlugu meeqqat peqqissusaasa misissuivigineqarnerisa kingorna Sisimiuni Maniitsumilu isumasioqatigiissivugut, assigiinngitsunik oqartussaaffilinninngaanniit, tassanilu isumasioqatigiinnermi saqqummiussuunneqarput suliniutit suut aallartissanerigut aammalu tassani isumasioqatigiinnermi nukik takutinneqartoq uagutsinnut annertoorujussuarmik tunisivoq. Sunngiffimmi sulineq pilerinarsarniarlutigu kommunalbestyrelsimi siunniunnikuugaluarparput assersuutigiinnarlugu timersoqatigiiffinni sungiusaasut aningaasarsiaqartinneqalernissaat, kisianni timersoqatigiiffinni sungiusaasut taanna kissaatiginngillat. Aamma oqaaseqarniassagami qujanarpaasi, takusinnaavara suleqatigilluarusukkisi nammineq kajumissutsiminnik sulisut. Ilissimi Atassut, Emilia Olsen. Sunngiffimmi sulisut soorunami qutsavissarujussuarput aamma nukissaqarlutik Qeqqata Kommuniani suleqataagamik. Aamma taassuma saniatigut kommunalbestyrelsimi ilaasortaagaluarluta uagut nammineerluta sunngiffimmi suleqataalluta innuttaasunik oqallisissiqataatitsivugut qanittumi. Pissutigalugu illoqarfitta nuannernerusumik inuuffiginissaanut aammalu ajortuliortut inuit, imaluunniit ajortuliorneq unitsinniarlugu toqqissilluta inuuffiginissaanik aaqqissuussaq qanittukkut naammasseqqammerparput Julianalu Ivilunilu. Taamaammat politikkikkut aamma pikialaaqataavugut, aamma innuttaasut taamatut sulisut soorunami nukissaqarluartunik oqaatigeqqissavara. Nukissaqarluartunik Qeqqata Kommuniani tamani peqarpugut. Amerlaqaat taakku ilaqutariippassuit. Juliane Enoksen, ilissi frivilligit qanoq suleqatigilluarsinnaavisi? Nammineq kajumissutsiminnut sulisut taakkua assigiinngitsorpassuarnik takusarpagut. Aasiit eqqarsaatigiinnarlugu imaluunniit qimussimi sukkaniuttoqarnerani imaluunniit allamik kulturimik sammisaqarnitsinni taakkua innuttaasut akornanni namminnerminni ingerlalluartorujussuupput, taannalu atorluarsinnaasariaqarparput aamma aningaasarsiutinngortillugu aningaasanik isaasussanik pilersitsinissamik arlaannik aaqqissuussamik ingerlatsisariaqarpugut, tassa tamakkua pikialaarnerit Qeqqata Kommuniani aningaasarsiutinut iluaqutaasussaammata aamma taakkua suleqataaffigeqqissavagut aammalu nammineq uagut ingerlatsisarnigut allanut aamma siaruaaqqunaqaat. Qujanaq. Erni Olsen, illimmi Demokraatininngaanniit qanoq frivilligit suleqatigisinnaavigit? Isumaqarpunga partiit tamarmiullu isumaqatigiissuteqarsinnaasugut toornerusumik oqallittariaqalerpugut. Inuiaqatigiummi sullinniarlugit qineqqusaarpugut. Akerartuutissanngilagut maani. Frivilligit massakkut eqqartorpagut. Eqqaamasariaqarparput. Nukiit annerpaat taakkunani aamma atorpagut. Soorunami Demokraatini isissagutta ilungersorluta aamma kaammattuineq annertusaaneq tapersersussavarput. Qujanaq. Hans Enoksen, Naleraq, illimmi. Tassa aamma uagut apeqqusinngilluinnaqqissaarparput, nukittorsartariaqarpoq, sunngiffimmi sulissagaanni aamma suliassat ingerlatissagaanni aningaasanik pisariaqartitsisoqartuaannarpoq. Sunngiffimmi sulineq nukittorsarneqassappat aningaasat amerlanerusut innuttaasunut atugassiissutigineqartariaqarput. Aammalu nersualaarusuppakka sunngiffimmi namminneq pinngortitai paarsilluartorpassuit nunatsinni. Maani Qeqqata Kommuniani arlallit namminneq kajumissutsiminnik nunami saliuartut takutitsilluartut. Uagut nunaqarfinnguatsinni kommuni akiligaanik saliisoqarneq ajorpoq. Uagut tamatta nammineerluta suliarivarput, amerlanerusut taamaattariaqarput, pinngortitaq erlinnartoq paarisariaqarparput. Qujanaq. Massakkut nikorfasusi, kina borgmesterinngorusuppa? Uanga. Tassami uagut allanngueqataaniartut innuttaasut kikkullugit tikilluaqquagut. Qunusutut nipeqassanngilagut aamma suliassat suugaluartulluunniit suleqataaffigisinnaallugit misilittagaqarfigaagut. Aamma arnamik qanga uanga atiinnik Emiliamik borgmesterimik maani ingerlatsisoqarnikuuvoq taannalu innuttaaneruvoq. Tassa sulilluarneq arnatut akisussaaffimmik tigummilluarneq. Aamma taamaattariaqarpoq Atassut sapiitsuusariaqarpoq. Aamma Atassut qanga siuttorsuunikuuvoq inuk qitiutillugu sulisarami. Taamaammat taanna uterteqqikkusunnaqaaq. Partiit nukittuutut massakkut saqqummertariaqalerpugut. Qujanaq. Juliane Enoksen, Inuit Ataqatigiit, illit aamma borgmesterinngorusupputit. Ukiut sisamat matuma siorna qineqqusaaratta borgmesterimut tunngatillugu apeqquteqartoqarmat Inuit Ataqatigiinninngaanniit oqarpugut: Borgmestererput angalasinnaasariaqassaaq piffiit tamaasa tikillugit. Maannakkut oqaatigerusupparput borgmestererput innuttaasunik amerlasuunik naapititsinissaa pisariaqartuaannarpoq, taakkua sullillugit ingerlasussaammata, aalisartuuppata, piniartuuppata, innarluutileqarpata, inuit innarluutiliuppata, imaluunniit kikkulluunniit angajoqqaarsiaappata, tamaavisa naapinnissaannut periarfissaq atorsinnaasariaqarpaa. Aamma uagut Inuit Ataqatigiinni piareersimavagut borgmesteriutitaqarnissatsinnut. Hans Enoksen, illit borgmesterinngorusuppiuk? Tassa uanga borgmesteriuneq aamma misilereernikuuara. Naalakkersuinikkut oqartussaaffiit anginerpaat tamaasa aamma misilinnikuuakka. Nunatsinni misilittagaqarnerpaanut ilaaguma. Taamaammat sapiutinngilanga aamma borgmesterinngornissannut. Erni Olsen, illimmi? Borgmesterinngorneqarama, borgmesterinngorparput ilaanni. Sapiutinngilanga. Innuttaasut sullikkumallugit sassarpunga uanga. Sapiutinngilanga. Neqeroorfigineqarama ilaanni. Malik Berthelsen, illit borgmesterinngorpikkusuppiuk? Tassa partiini uani issiaqatigisatsinni Partiit Siumut borgmesterinngortitaqarnissaminut piukkunnarnerpaavoq. Pissutigalugu borgmesteritut akisussaaffik akisussaaffiuvoq angisoorujussuaq, borgmesteritut issiassagaanni akisussaassusilimmik ingerlatsisinnaaneq pikkoriffigisariaqarpoq, iluareqqusaarnerminngaanniit akisussaaffilimmik ingerlatsineq pingaaruteqarnerovoq, tassami iluareqqusaaginnarluni suna tamaat ingerlanneqaruni nalunngilarput naggataatigut karsi imaaruttussaasoq. Aamma Hans Enoksenip oqariartuutigisaqattaarpaa inuttunngooq saassussinerunngilaq, kisianni kommuni saassuttaqattaarpaa, uangalu borgmesteriuninni akisussaaffik annertunerpaaq uanniippoq, taamaattumik uparuartuiguni akineqarsinnaanissani aamma nammineq tigusinnaasariaqarpaa. Ukiuni kingullerni sisamani borgmesteriuninni isumaqarpunga inuit qanilluinnaqqissaarlugit naligalugit borgmesteriusimallunga meeqqat atualeqqaartut, peqataartut, peqataaffigisarpakka, sunngiffimmi sammisassaqartitsisut qanillugit peqataalluinnaqqissaarpunga, allaat festivalimi WC-nik imaarsisartuullunga, nunani ikuallattut ikiuuttarlunga, taamaattumik Siumut borgmesterinngortitaqassappat imaluunniit borgmesteriuneq Siumut tigoqqittariaqarpaa pissutigalugu naleqqunnerpaagami. Tassa nunaallugu maniissinnaagunaraluarpugut, kisianni tassa suna tamarmi killeqarami. Tassalu Qeqqata Kommuniani qineqqusaartuni TV-kkut apersuineq tamaanga killeqarpoq. Qeqqata Kommuniani qineqqusaartut katillugit 48-pput, pissanganarpoq ullut kikkut isissamaarnersut. Qinersilluarisi, qujanarlu isiginnaarassi. Qujan. to, tre!